Nos a haya awor aki recomendacion di Banco Central pa pone e suma aki, of e porcentahe na 18%, e para tambe den memorie van toelichting. Nos a laga un experto financiero independiente wak si e porcentahe aki ta un porcentahe cu ta pone realistico pa tambe pa institutonan financiero, pa locual bo kier evita tambe ta cu bo ta miss e purpose di ley aki door cu bo ta saca cierto di compania aki for di negoshi, pues por ora e consumidor no tin acceso na credito. Esey tampoco locual bo kier. Dus e interes mester ta balansa cu di un banda e institutonan por keda den mercado y duna nan servicio, duna nan prestamo, haya un manera bisa un decent return on investment, y otro banda cu un porcentahe cu ta den fabor tambe di consumidor. Anto, pa motibo e ora m'a haya sa cu e proposito 18%, a pidi un conseho independiente y awor cu mirando tambe preocupacion valido di algun parlamentario di oposicion cu a vota si na fabor di ley, pero a manifesta den tratamento cu nan tin cierto preocupacion nan toch cu e porcentahe, a acorda of acorda no, mi a informa sala di parlamento cu nos ta bay haci mas research pa ora nos establece e porcentahe, e un porcentahe cu ta un porcentahe cu no ta bay disrupt full e mercado, dus uno cu ta bay tene cuenta cu interes di tur e, ban pone, e players nan den mercado aki.